Lamsogo jotono Swrangchati Kokborok koktwma, tini norok rwgwi tongo ang Hiren Debbarma, tinini Kokborok koktwma rok wngkha. Agartala Bir Bikram Singer Biro phiyogwi rwkha Nirmohor tei Tripureshwari mwtaini mangthong model. Phiyogwi rwkha Berakhiri Tangbedekni Montri Pranjit Singha Rai. Bir Bikram Singhari Bilo phiyogwi rwjakha Nirmohor tei Tripureshwari mwtaini mangthong model. Phiyogwi rwkha Berakhiri Tangbedekni Montri Pranjit Singha Rai. Sangrong salo Agartala Bir Bikram Singhari Bilo Berakhiri Montri Tripurani Berakhiri thairokni kok sawi khna rwkha phatar hani phainairokni thani o. Nograi wngwi manjaknai Berakhiri Tangbedekni Montri Pranjit Singha Rai phita rwwi panda chengwi rwkha. Phainai 2021 bisi March talni bising Bir Bikram Singhari Bil hayungni Singhari Bilo khopjaknai. Aboni swkang Tripura hukumu mukumu rwkjak Berakhiri thairokno model swnamwi tisajakha. Pandao Berakhiri Montri kok narwk thani sakha, tabukni haphang kwrwi bigra Tripurano rang ri gwnang khaina muchungjago, tamni hwnba haphar bai kupulung Tripura hano Berakhiri thai bai teibo kupulung khai. রাজ্য সরকার, রাজ্যের মানুষ চাইছে না, সরকার চাইছে যে রাজ্যটাকে এই দরিদ্র ত্রিপুরা রাজ্যের এই ব্যাখ্যার থেকে মুক্ত করতে হবে। আমরা গরিব, অর্থনীতিতে আমরা নিশ্চয়ই মানে আমরা স্বাবলম্বী নই, কিন্তু ঈশ্বর বা প্রাকৃতিক সৌন্দর্যে ভরা এই রাজ্যটা দিয়েছে অনেক কিছু। এখন আমাদের তৈরি করতে হবে রাজ্যকে, সেভাবে আমরা রাজ্যের এই মাটির থেকে আমাদের কিছু নিতে হবে। সেই ব্যবস্থাপনা করাটাই মূল লক্ষ্য। আমার রাজ্য আছে, আমি কিছু নেই আমার কাছে, হাত তুলে বসে থাকবো, সেটা নয়। সেটাকে রাজ্যের দেওয়া, এই প্রাকৃতিক সৌন্দর্যকে দেওয়া, এটাকে ব্যবহার করে আমরা মানুষের কাজে লাগাতে হবে। ঠিক সেই লক্ষ্যে যে যেখানে আজকে ট্যুরিজম এই সেক্টরকে ডেভেলপমেন্ট করার জন্য রাজ্য সরকার মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর নেতৃত্বে আমরা চাইছি, সেটাকে ডেভেলপ করার লক্ষ্য নিয়ে আজকে এই কার্যক্রম। আমি আগেও বলেছি যে এখানে রাজ্যের ট্যুরিজম কাউন্টার কোথায় ছিল? ওই কোণাতে পড়েছিল। কেউ দেখেছে? কেউ জানতো? কোথাও তাদেরকে আপ্যায়ন করা হয়েছে? এটাকে এভাবে ডার্কে নিয়ে যাওয়ার কেন পরিকল্পনা আমি জানি না। যে রাজ্য অনেক পিছিয়েছে বিগত দিনের এই ধরনের মানে সিদ্ধান্তের কারণে রাজ্যের এই ট্যুরিজম, এই পরিচিতি লম্বা সময় ধরে আজকে আমরা এটার থেকে বঞ্চিত হয়ে আছি। আমাদের সরকার 2 বছর হয়েছে, আপনারা দেখতে পাচ্ছেন 2 বছরের মধ্যে রাজ্যের এই ট্যুরিজম, এই ব্যবস্থাকে আমরা কোথায় নিয়ে যাওয়ার চেষ্টা করছি। একটু আগে বলেছি, যা বিগত দিনে এসেছে ট্যুরিস্ট বাইরের থেকে, তার দ্বিগুণ সংখ্যায় আমরা পৌঁছে গেছে আজকে জানুয়ারির, ফেব্রুয়ারির, আজকে 13 ফেব্রুয়ারি 2020, আরও এক মাস কয়েকদিন বাকি আছে। তো এখানে আমরা আশা করছি এভাবে ট্যুরিস্ট আসবে। ব্যবস্থাপনা এখন সম্পূর্ণ আমরা করতে পারিনি, কিন্তু আমাদের লক্ষ্যে চলেছে আমরা আগামী 1 বছর 1.5 বছরের মধ্যে এই পরিকল্পনায় সাকসেসফুল স্টেপ নেব, যেটা রাজ্যের জন্য, রাজ্যের মঙ্গল হবে এবং ভারতবর্ষের মানুষ বা বিদেশি মানুষরা রাজ্যটাকে বেছে নেবে। Tripura hasteni Berakhiri swnamungni bisingtwi baithang bachai manani bagwi Berakhiri thairokno model bai phunukhe berai nainairok teibo sotonjaknai hwnwi bo sakha montri. Salnwini bagwi chengwi rwjakha hukbar ter Tulasikor RD Block amchaio. Tulasikor amchaini Tiprasa hukbar khlainairokni hukni mwkhwtwng thaikwthwngrokno tubui hukbar tero batailaimung wngnai tei sokat rwjaknai. Salnwini bagwi chengwi rwjakha hukbar ter Tulasikok RD Block amchaio. Tulasikok amchaini Tiprasa hukbar khlainairokni hukni mwkhwtwng thaikwthwngrokno twiwi hukbar ter batailaimung wngnai tei sokat rwjaknai. O tero thangwi sogwikha Tiprasa Hamkrai Tangbedekni Montri Mebar Kumar Jamatia tei TTAADC haphangni chariphang adong okra Radhacharan Debbarma. O tero Tiprasa hukbar khainairokno power tiller akorok bakjakha. Kok narwkthani Montri Mebar Kumar Jamatia amchaini Tiprasa hukbar khainairokno kha bachanani bagwi sakha, chini ha tongo, thai tongo, tabukbo jora tongkho kha sinani, sep manibo samung tangna rwngya, yakung bai bachai manya khon. Tangwi obo hai wng. O tero Tiprasa hukbar khainairokno power tiller akorok bakjakha. Kok narwkthani Tiprasa Hamkrai Montri Mebar Kumar Jamatia hukbar khainairokno kha bachanani bagwi sakha, chini ha tongo, thai tongo, tabukbo jora tongkho kha sinani, sep manibo samung tangna rwngya, yakung bai bachai manya khon. Tangwi obo hai wng, abono tei kuthuk uansukna nango, bui mankhe chwng tamo maya tongnai. Chini sadharon bare borok ma uansuknai, jotono chini somajo omo uansuknai. Tangwi mwkhwtwng thaikwthwng belai bwchimang kaham. Chwng saimano bazaro thangkhe belai morok chini mwkhwtwng manthokya. Chwng mwkhwtwng kaham khlaima hwnkhe chwng chini borok kuno obab kwrwi wngmung. A jinis chwng ma uansuknai. Takhon jora tongkho, chini ha tongkho, jaga tongkho. Jodi chini borok ek somoyo jaga kwrwi thangkhai, ha kwrwi thangkhai, Aboni chwng jora tongthai ma kha sinai. Chini ha tongkho tak phano. Boni bagwi ang koinai chini oro Tulasikok under o. Chwng bisi brum brum no mohai khlai chwng tini competition sakhai tongo chwng. Tini chwng emene ST Tiprasa rok chwng subsidy mano chwng. Buini bwsa khe manya. Tini omo tractor rok akorok bui khe manya, chwng khe mano. Aswk chwng khai tong poito chini borok thik moto chwng bebohar khlai manya. Tangwi. Buini bwsa to borok manya. Chini Tiprasa rok to tractor free mano, subsidy mano, mwichwlwi, mwi kwthwng abo bwchwlwi mano, hai mano. Kwbangma chwng free rwi tongo, bagwi tongo. Tei phano chwng aswk bosor wngmani pore phano chwng yakungbai bacha maya kho. Oboni karon tamo? Obono chwng gobir khe chinta ma khlainai. Tangwi chwng ma hengkha. Aboni ang koinai, chwng jotono yakungbai bacha khe nangnai. Bui mangwi tong tamo wngna ba? Ang thangkha Punjab-o. Punjab-o hwnkhe aswk khe borokno unnoti bisi. Abo kolpona baire. Gwnang gwnang thang borok, borok chakri khlaiya. Bisi baini borok gwnang gwnang thango. Chwng tabuk mairung mamani, botorni ma bazar ni mano. Ondro ni mano mairung. Borok khe supply khe buino. Puruskar bo rego. Taklai bahaino chwng puruskar rinai. Tini ang koimung khe obo se. Chini ADC bisingo tabuk phano chini Tiprasa rok sotkora o 70% jaga chini tongo. Buini khe jaga kwrwi. Buini suru nok si tongo, nok, nok thai. Chini khe nok thaibo tongo, jaga bo tongo chini. O jaga no chwng thik thik khlai chwng bebhar khlaima ang khlai, ang kha o kebo chini borok rok obab tong glak. Tamo khe ba chini hukbar no chwng scientific way teibo chwng kwrwng khlai chwng ma khlainai. Tei chini aboni bagwi subida chini twi soi moto chwng ma rinai. Abo chwng kaham khe ri maya kho. Ang kwbangma jaga chwng twi manthok ya. Chwng jaga tin phosol ma khlai ya. Ek phosol sa chini borok rok kaisa kusa ma khlai ya tongo. Chini ha haino chwng bekar klai tongo. Obono twi chwng ma uansuknai, bahai khlai chini khetorokno tin phosol khlai manno, tei mui kwthwng thai kwthwng chwng khlai mano, obono chwng ma saktharnai. Aro abo simi ya, chini borok rok teisa kwsrang mangnai. Tini chini CM sai thangkha, borokni borok hwnkhe mai 25 mon khlai mano, chwng khai tangwi chwng 15 mon khlai man, 10 mon khlai man, abo chwng ma uansuknai. Tabuk to competition jug. Boni bagwi mui kwthwng thai kwthwng rok tangwi chwng khlai maya. Tangwi bo jaga problem tong, bo jaga chwng komi tong, abono chwng ma uansuknai. Chini hukbar mela, Tulasikok RD block tei ADC village ni wngwi chwng oro kaisa Behalabari o hukbar mela khai tongo. O hukbar mela o kwbangma borok chini phaima phaikha. Chwng belai khe tongthogo tini omo hai hukbar mela o. Tini belai respond kaham, kwbangma borok phaima phaikha. Boni bagwi belai hambai rwo tei chwng saimano o Tulasikok elaka o chini borok rok Tiprasa rok kwbangma hukbar khlaigo. Ang tini oro bo nukha, borokni mela bo nukha, kwbangma borokni mui kwthwng rok phallaimani. Obo ekta khwk encouraging kaisa samung. Hwnkhe tei oro chwng tini power tiller rok bakkha. Hwnkhe ang kha kago chwng omo hai khlai chini borok rok teibo ma agoknai. Agogwi chwng jate chini borok rokno chini mane yakung bachanani bagwi tei hukbaro teibo chwng interest nana bagwi chwng koboknai tei omo salnwi ni cholinai mela. Ang kha kago chwng agami dino bwskang bosor teibo kotor khlaiwi khaina bagwi tei chini borok rok teibo hukbar khaina bagwi chwng interest khaina bagwi chwng borokno sanai. Boni bagwi ang jotono jotono oro elekani borokno hukbar khaina bagwi ani kha bai khuk bai kobokjago. Hambai. Kubun phasing TTAADC TTAADC haphangni chariphang adong okora Radhacharan Debbarma saka, Tiprasarok tabukbo mwkhwtwng thaikwthwng a mal mata jai khe hukbar khlai maya khun. Tabukbo Tiprasa amchaio kani o mai 14 tei 15 moni slai kwbang thaiya khun. Phiya kubuni dophani borokrokni khe kani o 25, 26 mai thairwi mano. Mwkhwtwng khaitini, a khaitini ba gai mal mata rithini tabukbo chwng taibo kaham khaiwi khainani sujok tongo. Kintu chwng khaisugwi maya wng tongkha. Chwng jodi kubun borok bai bichar khaikha hwnkha kwlai nuknai, chini ADC elaka o tabuk mai khaimani gora bwswk monthai, gora tabuk kainwi kheto 14-15 monni bisi mai thaiya. Kaisa kwnwi hoito 20-25 mon thaio, thik. Kintu ADC elaka o chini borok rok mai khaimani gore tabuk bo 14-15 mon, 15-16 mon ni bisi wngya kho. Wanjwi elaka, somotol elaka, borokni prai tabuk 25-26 mon borok wngkha. Jirania sub division bishal borok wngkha kai 25 theke 30 mon. Bilonia hwnkha to tabe bisi 30 theke 32 mon. Kintu chini borokni elaka hwnkha kai 15-16 mon, 14-15 mon. Pukhiri a khaitini bo haino. Bosoro a khiklai hwnkhe wansarokni pukhiri jodi naikha hwnkhe 1700-1800 gram wngo. Tiprasani pukhiri hwnkha hwnkhe 600-700 ni gram chwng khaimaya kho. Eke gai tamini gai ribo, eke projati, eke jatni gai. Wansani gai, thuruksani gai hwnkhe 3 litre dudh rwo. Tiprasani gai hwnkhe sesani bisi rimaya kho. Phantok bari khaidi, moso bari khaidi. Tulasikok RD block tei TTAADC haphang thansa khwlaiwi o hukbar ter luajikha. Tinini simi chengjak o hukbar tero Tulasikok amchaini hukbar khainairok borokni jani jani mwkhwtwng thaikwthwng tubuwi batailaimungo manjakha. Takhuk bukhuk jotono no chini hukbar bedek Tulasikok hoite jotono khani hammang yapharo. Tini o hukbar bedek Tulasikok o phaio, salnwini bagwi je dui dinni chini hukbar jara khainai takhuk bukhukrok mwkhwtwng khwtwng mai tai hwnwi joto kisu khainai ni aboni dui dinni je competition mela, o mela o sara o Tulasikok oncholni takhuk bukhuk jotono manwi tubuphaikha, ebong chwng nukha je semani saio taklai taibo manwi bisi sokphaikha, ebong taibo kaham kaham sokphaikha. Aboni logi logi chwng huk khaina hwnkha khai sudu mwkhwtwng khwtwng khainai ya, aboni logi je power tiller rok, pump set rok, spray machine rok joto kisu nangmani manwi rokbo chwng oro tini chini mananiya montri ni yaktwi rohorjakha, tai chini oro chini ADC ni CM bo phai sokphaikha, tei chwng o kainwini program, dui din ni program o je phai manwi phainai jotono hammang yapharwi chini o TTAADC ni hukbar bedek hoite khali taibo kaham jak bono khai wngthu, abono asa khai. Tini o jaga no hukbar bedekni kaisa kuthumung o tamo tamo manwi rok bakjaknai? Acha, oro chwng to chwng protek bosor no, sara bosor oroni takhuk bukhuk rok jara huk khainai, borok bomtwi mwkhwtwng khaikha, bomtwi khe mai khaikha, aboni oro chwng sara bosorni oro chwng tini final chwng competition khaio. Tei chwng abono nai yakoi bo elakani bo takhuk mai bisi khaikha, bo elakani bo takhuk mwkhwtwng khwtwng bisi khaikha, aborok chwng nai yakoi first prize, second prize jotono no chwng prize rwjago, tei borokno taibo khali rogo, tainbali rogo je kaham chari khaiwi maini pholon tai wngthu, mwkhwtwng tai pholon wngthu, abono nai chini hoite je hukbar bedek hoite je rokom je chubachu tongmani chwng abo rwna hwnwi chwng amtwi uansukjak. Christian tong kwthar raida rwgwi tabukno puila kwbang khlai Father chongjakha, obo kaisa hukumu khatijakmani koktwma. Christian tong kwthar raida rwgwi tabukno puila kwbang khlai Father chongjakha, abo kaisa hukumu khatijaknai koktwma. Kaisa ordination pandani bisingtwi tini February 3 sal mari sangrong salo Khumulwng Saint Thomas Believer Eastern Church o khorok 45 kwtal Father chongwi najakha. Aro manjak phaikha Kolkata ni His Grace Justin Mar Thomas ARchBishop BEC, Assam ni His Grace Bishop Jeremiah Mor Theodorius, Agartala Diocese ni His Grace Bishop Onil Mor Philemon no khobwi kubun mothani Father Deacon tei Believer Easter Church ni adongrok. Tini o Father chongma panda no twi satani His Grace Bishop Onil Mor Philemon saka, Subraiyungni hamari bai khorok 45 Khristan adongrokno Father chongwi mankha. Takhuk tei bukhuk song, tini norokni thani o ang khwnatok good news kaisa rwna bo chongkha, sahorna bo chongkha, saimanrwna bo chongkha. Tini 13 tarik, 13 February 2020 o Subraiyung hamari bai tei kwbangma chini mothani Believer Eastern Church ni takhuk bukhuk surimani bai norok jotoni hamari bai chini 85 jona tini Father chongjakkha, mothani barja yapharjakkha. Swmai kwtalo Subrai Jisu Khristo bo bini mothano snamna bagwi bo bini sagrirokno ringwi motha chengwi nai, mothani samung teibo tangjakna bagwi Bishop Father chongma hai. Abo hai kheno abo hai khe tini Khumulwngo o panda khlaijakha. Belai hambai rwo Believer Eastern Church ni chini His Holiness Moron Mor Athanasius Johan First Metropolitan chini pholani ojamano, chini pholani yaphangno, chini Believer Eastern Church ni yaphangno, bini surimani bisingtwi tini bebak samung khlaijakha. Tai hambai ma rwo chini His Grace Justin Mor Thomas, chini Archdiocese Kolkata ni, tai Episcopa His Grace Justin Jeremiah Mor Theodore, bo phai hamari khlai paikha, so paikha chini Assam ni, omo hai kheno kwbangma chini Father rok bai, Deacon rok bai khe baksa believers rok bai khe tini o panda kaham kha, khapang tongthokma, tai hambai rwma norok jotono yapharo, suri tongdi, o Kaitorni selengni bagwi, norokni poribar, nukhungni bagwi, norokni ministry ni bagwi, tai chini motha Believer Eastern Church at large hayung gwnangwini bagwi, Tripura hasteni bagwi norok suri tongjadi. Hambai. God bless you all. Tini o pandao joto tongthoklaimani bisingtwi Father chonglaikha tei juda juda mothani Kaitorno hamjaknai chwla bwrwirok kuthumani bo nukjakha. Agartala o Rabindra Shatabarshiki Bhavan panda songchajakha haste beremni bwkhaktwi hukbar khlainairokno phwrwngmung panda salsani bagwi. Agartala Rabindra Shatabarshiki Bhavan o panda songchajakha haste beremni bwkhaktwi hukbar khlainairokni bagwi salsani panda. Phwrwngjakha mai tei gom khlainairokno Bharat haphangni hukbar tangbedekni bwkhaktwi ICAR Uttarakhandni Almora hathaini hukbar khlainairokni luajwkmao o panda khlaijakha. O pandao manjakha hasteni hukbar tangbedekni montri Pranjit Singha Rai, salthang Tripura hasteni MP Protima Bhumik, Vivekananda hukbar hathaini dagiphang Doctor A Patta Nayok tei ICAR hasteni Joint Director Doctor B Das, ICAR Tripura Branch ni mai tei gomno chanwi nainai Principal Doctor S P Das no khobwi kubunrok. Pandao kok narwkni MP Protima Bhumik sakha, tabukni jorao hasteo hukbar khlainairokno kaham kheno khlai tongo. Mai rogio gombo juda juda hukbar khlainairok khlaiwi tongo. Kok narwkni MP Protima Bhumik sakha, tabukni jorao hasteo hukbar khlainairok kaham kheno khlaiwi tongo. Mai ni logio gom juda juda hukbar khlainairok khlai tongo. Gom khlaithani doro rwmani hinkhe borokni chamungni logio mal matani chamungni bagwibo nango, haini bagwino gomrok khlaijagwi tongo. Tripura hasteo BJP haphang phaimani ulo puila mai morok riwi paikha bisingni romwi, aboni bagwino Bharat hani Narendra Modi no hambai ma rio. Bai bacha phaising hukbar tangbedekni montri Pranjit Singha Rai sakha, hasteo hukbar khlainairok scientific ni je khe hukbar khlaio, abo hai khe khlaikha hwnkhe kwbang bwthai mannai tei aboni bagwino haste haphangni bwkhaktwi samungni bagwi machine rok rwjaknai hwnwi sakha. Tei 20,000 ni bisingono hukbar khlainairokno o machine rok rwjaknai hwnwi. Tabukni jorao hayung gwnangwi scientific rok hukbar khlaima hai kheno khlaijagwi tongo. Aboni logi haste haphangbo doro rwui tongo hukbar khlainairokno. Aboni logi bo teibo sakha, Tiprasa kami amchai rogo mwkhwtwng thaikwthwng khlaijakmani abo 90% no hukbar khlainairokni bisingo tongo. Lakh কোটি টাকা, যেটা 2014 সালে আমাদের সরকার আসার আগে কৃষকদের জন্য বাজেট ছিল 27,000 কোটি টাকা, অনলি 27,000 কোটি টাকা। আর ডাইরেক্ট কৃষকের জন্য বরাদ্দটা হচ্ছে 1.50 লক্ষ কোটি টাকা। এবার বিশ্বাস দেখুন, কৃষকদের জন্য কি ধরনের চিন্তা করছে। অনেক কৃষক আছে, তাদের জমি রয়েছে, জলসেচের অভাবে সেটাকে করা যাচ্ছে না। জলসেচের ব্যবস্থা করে দেওয়ার জন্য, কারেন্ট পৌঁছানো কষ্ট হবে, তার জন্য সোলার ব্যবস্থা করে কৃষকদের কিভাবে জলসেচের ব্যবস্থা করে দেওয়া যায়, সেই কাজ এই বছর এই বাজেটে রয়েছে। ত্রিপুরা রাজ্যে এই বিষয়টা কম রয়েছে, যাদের জমির মধ্যে ধান চাষ, কোনো চাষ হয় না, এমন জমি আমাদের রাজ্যে কম রয়েছে। রাজস্থানে, মধ্যপ্রদেশে অনেক জায়গা রয়েছে। এইসব কৃষকের জন্য ব্যবস্থা রেখেছেন, যেই জমিতে ধান উৎপাদন হয় না, কৃষক সেই জমিতে সোলার প্ল্যান্ট লাগাবে, সোলার প্ল্যান্ট লাগাবে এবং সেই সোলার প্ল্যান্টের কারেন্ট বিক্রি করে কৃষককে রোজগার দেওয়া হবে। এবং অভিনব কৃষক মোদিজির দ্বারাই সম্ভব, কৃষকদেরকে অভিনব তৈরি করে দিচ্ছে। BJP haphang phaimani ulo Songbidhan sebwi choli manya khlaina nai tongo. Abo hodani joto kwrwi borokni thani uansukma phaikha. TYF achaima salno kok narwk thani kwcham MP Jitendra Chaudhury sakha. Phiya borok bubagrano kuchugo tisna nai tongmani bwswk jora twi bwthai mankha bubagrani jorao swngmung wngkha kwcham MP Jitendra Chaudhury ni. Bubagrani twidulma bai bisi kolokma sal katikha. O hasteo CPIM haphang phaiphuruni simi Tiprasarokni hamkrai wngna chengkha. Aboni yago Tiprasarokno rwngni bagwi juda juda samungo mokol rwkha CPIM haphang. ওরা একটা সময়তে সামন্ত শাসনের অধীনে ছিল দীর্ঘ 1350 বছর। উপজাতি রাজা এবং উপজাতি প্রজা, উপজাতিরাই সংখ্যাগরিষ্ঠ। কিন্তু প্রজারা তারা অত্যন্ত যে রাজার প্রতি তারা অনুগত হলেও, রাজার প্রতি শ্রদ্ধাশীল হলেও, পৃথিবীর যে কোনো দেশে রাজারা যেরকম হয়, আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যের রাজারও ব্যতিক্রম ছিলেন না। এই যে এত বড় রাজপ্রাসাদ, আমার সৌভাগ্য হয়েছে ইংল্যান্ডে পাঁচ ছয়বার যাওয়ার। যতবারই যাই, সেখানকার দর্শনীয় জায়গাগুলি দেখি, তার মধ্যে বাকিংহাম প্যালেস অন্যতম, ইংল্যান্ডের রাজা রানীরা যেখানে থাকেন। আমি আপনাদেরকে বলবো যে বাকিংহাম প্যালেস, ইংল্যান্ডের রাজার যে বর্তমান বাড়ি, আরো অনেক মহল আছে, আরো বড় ঠিকই আছে, কিন্তু বর্তমান যে বাকিংহাম প্যালেসও আমাদের উজ্জয়ন্ত প্যালেসের মতো এত বড় জায়গা নিয়ে না। কার অর্থে, কার শ্রমে, কার ঘামে, কার রক্তে হয়েছে? ত্রিপুরাজ্যের এই আদিবাসীদের, প্রজাদের, তাদের রক্ত ঘামে এবং তাদের শ্রদ্ধায়, শুধু রক্ত ঘাম না, শ্রদ্ধা ভালোবাসায়। কিন্তু বিনিময়ে সভ্যতার যে বিকাশ ঘটছিল, এই পৃথিবী প্রথম বিশ্বযুদ্ধ, দ্বিতীয় বিশ্বযুদ্ধ। Bo tini sakha, jerok salsa Tiprasarokni bagwi kapkha, borokno tabuk khe juda juda bodol khawi khorabo ongkhorwi Tiprasarokni bagwi kok salai tongo. Bharat hao Modi haphang phaima ulo jotoni khugo kaisa no kok. Sabka Saath Sabka Vikas, phiya tabuk je twi khe manwirokni rang morok wngwi tongo, abo bai kwrwngwi LPG gas tikhlai manglak kha. Bharat hao Modi haphang phaimani ulo jotoni khugo kaisa no kok, Sabka Saath Sabka Vikas, phiya tabuk je twi khe manwirokni rang morok bangwi tongo, abo bai kwrwirok LPG gas tikhlai se manglak kha. Sangrong salo Agartala ni Congress Bhavan ni bwskango salthang hangkor bwrwi Congress ni bwkhaktwi songdonai gas rang morok bangmano twiwi sejakmung phunuk laikha. Modi haphangni jorao wairwi wai gas ni simi chengwi kubun manwi khwnwirokni rang morok bangkha. Abo bai tong kosong lukurok belaino jwngjalo kwlaijak. Haini bagwi bwrwi Congress sejakmungo ongkhorna nangkha hwnwi sakha. সবাই জানি, কালকে হঠাৎ করে এলপিজি গ্যাসের দাম কেন্দ্রীয় সরকার 150 টাকার মতো মূল্য বৃদ্ধি করে দিয়েছে। এমনিতেই দেশের যা অবস্থা, অর্থনীতির যা অবস্থা, রোজগার নেই, কাজ নেই, মানুষের হাতে টাকা পয়সা নেই, এর মধ্যে প্রতিনিয়ত জিনিসের দাম বেড়েই চলছে। এর মধ্যে হঠাৎ করে 150 টাকা মূল্য বৃদ্ধি প্রতি সিলিন্ডারে, এটা আকাশ ছোঁয়ার মতো হয়ে গেছে। তার প্রতিবাদে আমাদের আজকে সর্বভারতীয় স্তরের, আমাদের নেশন ওয়াইড, আমাদের মহিলা কংগ্রেসের এটা বিক্ষোভ প্রদর্শন। আমাদের আগরতলাতে আমরা সদর ডিস্ট্রিক্টের ইয়েতে করছি, আর ধর্মনগরেও হয়েছে। তো আমাদের দাবি, এই মূল্য বৃদ্ধি অতি সত্বর তুলে নিতে হবে। Tumung obo hai khe manwi khwnwirokni rang morok bangwi tongkha hwnkhe tong kosong lukurok phainai salo chobabo khaina nangnai hwnwi bo sakha. Kaijakmani ulo talsa talnwi kaham kheno tonglaikha. Aboni yagulo Susmitano satok pitok khwlaina chengkha bwsai Rajiv Das. Buphani nokni rang nahardi hwnwi bwsai bai sajakmano soiwi manliyani bagwi paithago bwrwi boni buma buphano sana nangkha. Bwrwini bupha bo aswk rang ri gwnang ya. Kaijakmani talsa talnwi kaham kheno tonglaikha, aboni yagulo Susmano satok pitok khwlaina chengkha bwsai Rajiv Das. Buphani nokni rang nahardi hwnwi bwsai bai sajakmano soiwi manliyani bagwi paithago bwrwi boni nokni buma buphano sahorkha. Bwrwini bupha bo abo haiya rang ri kwbang rohorwi mannani je chukmani abono rohorkha, teibo se Rajivni rang nango. 2nd February bwsai Rajiv Das bihikno kerosene riwi hor phwnangwi rio, aboni yagulo bono GB sakham nogo tubu phano boni sak 80% no khamwi thangkha. GB sakham nogo sak naijak phuru Susmani langma chokha. O patimungno twi Susmani bai kokthumnairokni bwskango sakha. 2 তারিখ রবিবার রাত্র 9টা, 9:30 9:45। কি নাম? যে মানে এটা হ্যাঁ, সুষমা দেবনাথ। আপনার কি হয়? আমার ছোট বোন। কি হয়েছে ঘটনাটা কোন তো? ঘটনাটা তো শোনা শুনলাম, জামাই টাকা আনতো, 50,000 টাকা আনতো, একটা মোটর বাইক আনতো, তার জন্য খুব চাপ দিতেছে, অত্যাচার করতেছে। কে কইছে? কে? জামাই, আমার বোনের জামাই। এরপরে? তারপর ইডি লইয়া অনেক কিছু বাড়িতে হইছে, আমার বাবার বাড়ির বেড়ানির যে নেশা টেশা করে অনেক কিছু করছে, সেদিন মনপুর থানা আইছে, থানারও জানা আছে। তারপরে দা ইয়ে করছে, কইছে যদি এইগুলা না দেয়, কেরাসিন দিয়ে আগুন দিয়ে মাইরা লইব। কি, মানে কে, মানে কথাটা কইছে কে? রাজীব দাস। এরপরে? আমার বোনের জামাই। এরপরে? তারপরে তো সত্যি সত্যি কয়েক মাস, 1.5 মাস পরে এরকম ঘটনা হইল। তারে ফোন করি, তদন্ত নেই আমরা, তার জন্য আমার মোবাইল নাম্বার ব্ল্যাকলিস্টে রেখে দিছে, আমি আর ফোন করতে পারি না। যে রাত্রে আগুন লাগছে, রাখছে কেন? ব্ল্যাকলিস্টে কেন রাখছে? জামাই রাজীব দাস। হ্যাঁ। ব্ল্যাকলিস্টে রাখার পরে আমি তো আর ফোন টোন করতে পারি না, আমি আর করি না, আমার মা বাবার থেকে বোনের খবর টবর নেই। তারপর যে রাত্রে আগুন লাগছে, সেই রাত্রে রাজীব দাসের ভাই আমার 9:30তে 9:45টার ভিতরে ফোন করছে। কইছে, "আমার বাবার বাড়ির জানাইতাম।" আমি কইছি, "আমি আমার বাবার বাড়ির জানাইতে পারতাম না, আপনারা জানান।" তারপরে বাধ্যই আমি জানাইলাম। আমি, আমার বোন, বোনের জামাই, আমার আরেক বোন আছে, বোন, বোনের জামাই, জিবিত গেলাম, গিয়া আধমরা অবস্থা, তারে পাইলাম বেডে। তার তো কি বয়ান নেমো, তারে ধমক দে, তারে মানুষের ঘরে যাইতে দেয় না, মানুষের লগে মিশতে দেয় না, ঘরের ভিতর দরজা ইয়ে কইরা কইরা রাখে, জালের লগে, শ্বশুর শাশুড়ির লগে মিশতে দেয় না। আপনি এখন কি চান? আমি তার কঠোর শাস্তি চাই। আমি আর কোনো কিছু চাই না। আমার বোন তো গেছে, বোন তো আর আনতে পারতাম না। আমি তার কঠোর শাস্তি চাই। হ্যাঁ, যাতে জেলের ভিতরে পইচ্চা তার মৃত্যু হয়। আপনার নাম কি? আমার নাম সোমা দেবনাথ। কত বছর হয়েছিল আপনার বোনের বিয়ে হয়েছে? 7 মাস। থাকতো কোন জায়গায়? থাকতো অভয়নগর বাড়িতেই। বিয়ে দিয়েছিল মোহনপুর। মারা গেছে কোন জায়গায়? মোহনপুরে? না, না, মারা গেছে জীবিত। আগুনও লাগছে তার শ্বশুর বাড়িতে অভয়নগর। O patimungno twi bwsai Rajiv Dasno police romkha, tabuk bo jailo. Mohila Commission ni chairman joto patimungno twino naitugwi tongo. Phiya hamjwkno omo hai manwi khwnwi sarmani abo khaina bagwi tamo uansuk? Yagulo Susmani bai bai kok salaimani yagulo Mohila Commission ni chairman kokthumnairokno sakha. Debnath নামে একজন গৃহবধূ আগুনে পুড়ে তার মৃত্যু হয়েছে। গত 2 তারিখে ওনার গায়ে আগুন লাগে। এবং কিন্তু পরবর্তী সময়ে ওনার যে এফআইআরটি একটু দেরিতে হওয়ার কারণে পরবর্তী সময় সেই গৃহবধূ প্রাণেও আজকে বেঁচে নেই। কিন্তু এই যে ঘটনাটি, এখানে আমি কথা বলে যা বুঝতে পারলাম বা আমাদের যা ইনভেস্টিগেশন চলছে এতদিন ধরে, যে দেখা গেছে মূলত পণ একটা বিষয় এবং সেই সঙ্গে ওনার স্বামী সম্ভবত নেশাসক্ত ছিলেন, এই সমস্ত বিষয়গুলো কাজ করেছে। তবে এই যে গৃহবধূদের একটার পর একটা এইভাবে আগুনে পুড়ে মৃত্যু হচ্ছে, এটা কিন্তু আমাদের সমাজের একটা অবক্ষয় বলে রাজ্য মহিলা কমিশন বলতে চায় এবং এই সমাজের অবক্ষয়কে রক্ষা করার জন্য রাজ্য মহিলা কমিশন কাজ করবে, করছে এবং ভবিষ্যতেও করবে। কিন্তু এই ক্ষেত্রে মূলত আমাদের যে কাজ, তা হবে সচেতনতামূলক কাজ, যে এই ধরনের ঘটনা ঘটবে যদি মেয়েরা বা গৃহবধূরা বুঝতে পারেন, সাথে সাথেই যেন তারা প্রশাসনের দ্বারস্থ হন কিংবা রাজ্য মহিলা কমিশনের দ্বারস্থ হন। কিন্তু সেই সঙ্গে আমি বলবো যে রাজ্যের সমস্ত অংশের জনগণকে এগিয়ে আসতে হবে এই ধরনের ঘটনাগুলোকে রুখতে হলে। ম্যাডাম, অ্যাকিউজড কেউ ধরা পড়েছে এখন পর্যন্ত? হ্যাঁ, অ্যাকিউজড ধরা পড়েছে, ওনার স্বামীকে গ্রেপ্তার করা হয়েছে। এবং দেখুন যে রাজীব দাস, স্বামীর নাম রাজীব দাস, কিন্তু যে ব্যক্তি এই সুষমার মৃত্যুর জন্য দায়ী, তাকে তো শাস্তি পেতেই হবে। কিন্তু শাস্তি পেলেই শেষ নয়, আমাদের শুরুটা, বারবার আমি বলবো যে শুরুটা করতে হবে, সারা রাজ্যব্যাপী একটা আন্দোলন তৈরি করতে হবে যে নারী নির্যাতন বন্ধ করতে সবাইকে এগিয়ে আসতে হবে। কোথায় বিয়ে দিয়েছিল? বিয়েটার ব্যাপারটা বলুন। বলেছি। ওর বিয়ে হয়েছিল অভয়নগরে এবং মোহনপুরে ওর বাড়ি। আমরা যেখানে এসছি সেখানে ওর দিদির বাড়ি। দিদি এফআইআর করেছেন এবং উনি একদম শেষ অবধি লড়বেন বলে আমরা আশা করছি এবং তাই ওনার সাথে আলোচনা যে কেসটি শেষ অবধি কিন্তু চালিয়ে যেতে হবে। অ্যাকিউজড কি ম্যাডাম একজনই নাকি আরো আছে সাথে? একজন গ্রেপ্তার হয়েছে, তারপর ইনভেস্টিগেশন চলছে, দেখা যাক আর যদি কেউ আসে নিশ্চয়ই গ্রেপ্তার হবে এবং মহামান্য আদালতের কাছে তাদের বিচারেরও ব্যবস্থা আছে। Haste gwnangoni hamjwkno satok pitok khwlaijak tongo, bwrwi romphre somphre khwlaima bangwi tongkha. Mohila Commission abono mwthangna bagwi chaitogwi samung khlai tongo. Lai thangnai salchibani bisingo Agartala Aguri ganao tongma ponni bagwi khorokbwrwi hamjwkno kerosene riwi hor phwnangwi butharkha bwsaini nukhungni bororok. Abono twi juda juda swngmung achai tongkha lukurokni thani. Hasteni bwrwi commission ni bwkhaktwi thwimani ulo nokbrum nokbrum thangwi koktwma naphano phiya nukhungni hamjwkno butharmani mwthagwi manyakho. Sangrong salo hasteni bwrwi commission ni chairman Bornali Goswami ni bodol kaisa thangwi Susmani nogo thangkha thwimani patimungno saimana bagwi. Lai thangnai 2nd February talo Susmano hor phwnangwi rwo boni bwsai Rajiv Das. Yagulo Susmano GB sakham nogo tubumani ulono boni langma chokha. Susma thwimani swkang Rajiv Das hor phwnangwi rwo hwnwi kokthumnairokno sakha. Lai thangnai talsini swkang Ujan Abhoynagar Malmata sakham nok ganani Narayan Dasni bwsajwla bai kaijagwi phaikha Sidai Mohanpurni Sukumar Debnathni sajwk Susma Debnath. Kaijakphuru joto manwi khwnwino rohorwi kaikha Susma Debnathno. Haino hai hus kwrwi khe motholaima bai tipper markhama bike thutalai sak deraokha khoroknwi bwta bahanok. Borok belai sak derama bai borokno GB sakham nogo refer khlai rohorkha. Haino hai hus kwrwi khe markhung mothorma bai tipper markhung tei bike thutai sak deraokha khoroknwi bwta bahanok. Borok belai sak derama bai borokno GB sakham nogo refer khlai rohorkha. Patikha Kailasahar laharni Unukuktwi Hangkor sakham nok ganao. Patimungno twi saimankha, Kailasaharni simi Rotpuiliya umor bisi 25, bahanok Lalun Pheri umor bisi 14. Borok baithangni nogo thangwi tongmani Deusarao. Tei bebaksa phaising Bhagaban Nogorni simi Kailasahar thangwi tongphuru TR02J1716 Rotpuiliya hakchalni simi doui phaimani nugwi lama kinaro bathagwi tongkha. Tipper markhung mothornai bwta tei bahanokno thutai rwkha. Yagulo police patima thaio thangwi sogorkha. Ulo markhung mothornai khalwi thangkha. Borokno Hangkor sakham nogo tubui phaikha. Sal brum brum lahar patimungo borok dera khora wng phano abono mwthagwi manya traffic police. এসে লামার পরেও মারিয়া দিছে স্যার। কই থেকে আইছলা তোমরা? আমরা কৈলাসহর থেকে বাড়ি যাইতাম, কই হয়তো আমার দাদির কাছে টাকা লইয়া আইতাম, আমি ট্রেনিং আছিল। কি ট্রেনিং আছলো? Indian army sir. Army training আছলো। ও। আর কোন দিক থেকে ট্রিপারটা গেছে? তো লেফট সাইডে এসে তারপরে ওইরকম করে জিগজ্যাগ করে এসে তারপর আমরা ধরে সাইড দিকে গেছে, মারিয়া দিছে। মারার পরেও আমার গলায় ধরিয়া দিছে। স্টেশন থেকে এইতেছিলাম আমি দিওরা যাইতাম কইয়া আমার বইনের লগে। তারপরে আমরা সাইডের দিকে এসে লামার পরে ড্রাইভারে আমারে মারিয়া দিছে গলা ধরিয়া। অতটুকু। কি নাম তোমার? রইপুলিয়ানা দারলং। আর তোমার বোনের নাম? লালনুনফেলি দারলং। বোনের অবস্থা এখন কেমন? আমি তো কইতে পারতাম না। ঘটনাটা কি হয়েছে বলুন তো? তো আমি ডিস্ট্রিক্ট হসপিটাল ভগবাননগরে ছিলাম একটা পিএম করানোর জন্য। তো আমার কাছে একটা খবর আসে, এই রেডিও সেন্টারের পাশে একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে এবং দুজন লোক ইনজুর্ড হয়েছে এবং বাইক এবং টিপারের মধ্যে। তো আমি পেশেন্ট পার্টিকে হসপিটালে শিফট করাই এবং ঘটনাস্থলে চলে আসি। বাকিটা আমরা দেখছি কী হয়েছে। সেটাই। The South Tripura Bus Owner Association Jotonbari bedekni bwkhaktwi kaisa kuthumlaimung khlaijakha Jotonbari community kotor kotoro. The South Tripura Bus Owner Association Jotonbari bedekni bwkhaktwi kaisa kuthumlaimung panda khlaijakha Jotonbari ni community kotor kotoro. Kuthumlaimungo ha kotor tei mothani bana tisawi chengwi rwkha mothani adongrok. Aro mothani achukphang wngkha Jibon Saha, pandao manjakha community ni tangphang Sundor Chakraborty no khobwi Gumoti Hangkor committee ni adongrok. Pandao bus malkhung sonairok juda juda jwngjalrokno twi kok khursa laikha. যতনবাড়িতে গঠন করা হয় 3/1/2005 ইং তারিখে এবং পেছনে অনেক ঘটনা রয়েছে। 2005 সালের পূর্বে যতনবাড়ি বাস মালিকদের কোনো সংস্থা ছিল না। ওই সময় টিএমএসইউর অধীনে আমাদের বাসগুলি পরিচালনা হতো। এতে দেখা যেত যে কোনো গাড়ি রিজার্ভ থেকে আসতে দেরি হলে ওই গাড়িটিকে ওই দিন আর নাম্বার দেওয়া হতো না। এছাড়া বিভিন্ন বিষয়ে ছোট গাড়ি ও বড় গাড়ির মধ্যে ঝামেলা লেগে থাকতো। তাই আমরা ওই সময় আগরতলার সঙ্গে কথা বলে এবং হেড অফিসের কর্মকর্তাদের সহযোগিতা আমাদের যতনবাড়িতে The South Tripura Bus Owners এর শাখা গঠন করা হয়। Kwtal committee ni tangphang Sundor Chakraborty, Kasko Jibon Saha, rang twinai Chiranjit Saha. Morsara Remchini rwngnokni twi nungwi Remchinio pori tongnai khoroktham sak derakha. Borok tabuk Teliamura sak hamnogo kwlaijak. Morsara Remchini rwngnokni twi nungwi Remchinio pori tongnai khoroktham sak derakha. Borok tabuk Teliamura sak hamnogo kwlaijak. Rwngnogo tini tiffin chamani jorao filter khaijak tankni twi nwngthani obo hai patikha. Logi logino borokno Teliamura sak hamnogo rohorjakha. Koktwma manwi thangwi soikha chwraini buma bupha song. Patimano twi rwngnokni phwrwngnai tei rwng swrwngnai sakha. স্কুলের বেসিংয়ের জল খাওয়ার থেকে সেটা হাত পাও কিছু আনতাছে, তিন চারজনের একরকম অবস্থা, এখন হাসপাতালে ভর্তি। স্কুল স্যার আসলো নি? না, কোনো স্যার টার কোনো ধরে না, আয়ও না। কোন স্কুল এটা? মরছড়া দ্বাদশ শ্রেণী বিদ্যালয়। একজন স্যারও আইছে না? একজন স্যারও আইছে না। হেডমাস্টার স্যার আইছে? না। সেকেন্ড পিরিয়ডে চলাকালীন সময় হঠাৎ অসুস্থ হয়ে পড়ছে, সে অজ্ঞান হয়ে গেছে। তো আমরা তারে এই মারুতি দিয়া দুজন টিচার সহ, স্টুডেন্ট সহ আমরা পাঠাইছি হাসপাতালে। এর আগেই আমাদের স্কুলে আজকে হেলথ ডিপার্টমেন্ট থেকে ডক্টর এসেছিলেন তিনজন, একজন অন্য আরও দুজন ছিলেন, পাঁচজন স্টাফ ছিল। উনি পরীক্ষা করেছেন, পরীক্ষা করে বলেছেন যে দিতে হবে, তার জন্য প্রথমে একজন পাঠিয়েছি এই হসপিটালে। পরবর্তী সময়ে দেখা যায়, ছাত্রীর অসুস্থতা দেখে অন্যরাও এরকম আরম্ভ করছে, এরকম আরও দুই তিনজন। তো দুইজন এরা ওই মাথা ঘুরাইতেছে, এরকম। তারপর তাদের গার্জিয়ানদের খবর দিছি, দিয়ে আমরা হসপিটালে পাঠিয়েছি। এই তো তারা কোন শ্রেণীর ছাত্রীরা ছিল? নবম শ্রেণীর। তাদের বাড়ি কি মরচরা? মরচরা আশেপাশেই। CAA kerongno batil khlaina bagwi Tipra Mothani bwkhaktwi haste gwnangwi bai rally khlaijakma hai bwskangni salo 36 Bidhan Sabha Santi Bazar bwkhak hasteni ADC amchaini juda juda amchaio bike rally khlaijaknai. CAA kerongno batil khlaina bagwi Tipra Mothani sikrarok haste gwnangwi bike rally khlaijagwi tongo. Bwskangni salo 36 Bidhan Sabha Santi Bazar bwkhak hasteni ADC amchaio juda juda amchaino bike rally khlaijaknai. Tipra Mothani bwkhaktwi Bir Chandra Monu Monpathar Notun Bazar kokthumnairokni kuthumung khlaijakha. O kokthumnaini kuthumungo manjakha Tipra Mothani Advisor Haste Committee ni member Rana Kishore Reang. Rana Kishore Reang teibo sakha, bwskangni 17 February taro Maharaja Pradyut Kishore Manikya Debbarma Bir Chandra Monu o kaisa panda khlainai. Aboni bagwi joto manjakna bagwi sikla siklirokno koikha. Bono karwi manjakha Tipra Mothani Block Committee ni Advisor Chairman Ranjit Reang no khobwi kubunrok. Ei CAA no ro karjokoni ta khetho. Are hiya chwng bike rally khelaio. Tre keha khe Maharaj ni uddesyo chini Tiprasar moddhe ekota twibiye chini somosya orthonitik, rajnoitik ebong ei somosto kisu o chini borokno chwng udbud kheye awareness twibiye, bo bipod ni hoite chwng mukto wngni naio. বিশেষ করে anti social লোকেরা আজকে আমাদের সে বাইক র‍্যালিকে বানচাল করতে চেয়েছে রতনপুর এলাকাতে। আমরা এক্ষুনি খবর পেলাম, সেই ডেভিড মুরাসিং এর মুখের থেকে আমি শুনলাম। এবং এটা যেন এই অত্র এলাকার মানুষ, শান্তিপ্রিয় মানুষ যেন সেরকম না করে। কি তিপ্রাসা, কি বাঙালি, কি মুসলমান, সবাই যেন এই সিএএ বিরুদ্ধে রুখে দাঁড়ায় এবং এটা ত্রিপুরাতে যেন লাগু না করে, এটার প্রতিবাদ যেন করে, তার জন্য আমরা বার্তা দেব। এবং আগামী 17 তারিখে মহারাজ মনুবাজারে আসছেন। টিপিএফ এবং ত্রিপুরা যৌথকে আমরা একটা এখানে জমায়েত করব। সেই জমায়েতে মহারাজা, আমাদের মহারাজা প্রদ্যুৎ কিশোর দেববর্মন, উনি আসছেন এখানে আমাদেরকে বার্তা দেওয়ার জন্য, অত্র এলাকার মানুষকে শান্তি সম্প্রীতি বজায় রাখার জন্য তিনি আমাদের ত্রিপুরাবাসীর কাছে বক্তৃতা রাখবেন। তাই আমি আশা করি অত্র এলাকার কি তিপ্রাসা, কি বাঙালি, কি মুসলমান, সবাই যেন এই আমাদের জমায়েতকে সাকসেসফুলিভাবে আমরা সাকসেস করতে পারি, তার জন্য সহযোগিতা করবেন। এবং পুলিশ প্রশাসন এবং অত্র এলাকার আমাদের, বিশেষ করে মনু এলাকার মানুষেরা সবসময় শান্তিপ্রিয়। আমরা বিগত দিনেও দেখেছি, এখানের মানুষ শান্তি চায়, এখানে মানুষ কোনো অশান্তি চায় না। সেই বাতাবরণকে যেন রক্ষা করে, তার জন্য আমি আজকে এই মিডিয়ার মাধ্যমে সবাইকে আহ্বান। ত্রিপুরা রাজ্যও chwng Tiprasa ebong Bangali ubayangsor manush dirghodin jabot amra bosobas kore aschi. Chwng joto pal kheno tonglai phaio. Hinkhe tao chwng twmani CAA biruddhe kau masa. Karon jono bisphuron wngtha, chakri kwrwi, borok wngkhe kormo samung kwrwi, ebong bebsa, bebsa tre msa khenai. Bebsa sudu bebsa khe khe proitek poribar ki bebsa kheye de chamaino, chamaiya. Kaje ang chwngo, ei ubayangsor manushni mongol bono chwng bo CAA ni biruddhe ei bo bike rally kheto, ebo agami din pho khenai, je kunu prokare chini bo bike rally ni through te manoniyo Pradhan Mantri Narendra Modi jeno chongtho, Amit Shah chongtho, Tripura o te bono lagu khe siya hiye, brang bono exam kheto state no. Prai 40 lakh ni above wngnai bo si tongo. Hingkhe aboni sise nini town si samung kwrwi, nini samung kwrwi, homung kwrwi, chaknai mai se thik khe ma chaya, aboni sino jodi baireni borokno twi oro settle khe phai khe chwng tei pho bad condition no suknai. Ang bo, ang pakno bo jubok rokno phongthok, hukra rok phongthok, ama apani sok rokno phongthok, bo misil o le pak support khe di. Bishes kore je bo chini Tripura hiye je organize, bo chini je bo chalok tongo bo CAA protest rally hiye, brang support khe ma hi ang pakno kabuo, hinkhe plus bo Sukrubar naito bike rally, Sombaro Maharaja je chini Birchandra Mono phainai, apho o pakno phaiye mayokno ma hiye ang jotono kabuo. Phainai February 17ni salmario ha kotor beremni krimi bwtharna sal rwgwi Unakoti hangkorni tangphang Habanokni conference hall o kokthumni kuthumungo khlaijakha. Phainai February 17ni salmari o ha kotor birimi kirimi bwtharjakma sal palaijaknai. A salno rwgwi Unakoti hangkorni tangphang habar nokni conference hall nogo kokthumnani kuthumung khlaijakha. Aro manjakha Unakoti hangkor tangphang Robindra Reang, Unakoti hangkor sakham tang bedekni tangphang kwrak Surbindu Reang, hangkorni tikakoron tang bedekni tangphang Doctor Shankar Subro Debnath no khubui kubunrok. Phainai 14 salmari o chengwi rwnai hasteni montri okra Biplab Kumar Deb tei 17ni salmarini simi 11 umorni simi chengwi 19 umor jora rwng swrwngnairokno kirimi bithi charwjaknai. Haini bagwi phainai 16 salmarini simino miking khainani chengwi rwjaknai. Abono kwrwi govt tei private rwngnokni rwng phwrwngnairokno twibo sisamung koklam achuklaimani 100% kaham wngkha hwnwi sakha Unakoti hangkorni tangphang Robindra Reang. আমরা অর্গানাইজ করতে পারি। এখানে ব্রিফলি যেটা বলতে হয় যে 17 ফেব্রুয়ারি 1 থেকে 19 বছর যারা স্টুডেন্টস আছে, তাদেরকে অ্যালবেন্ডাজল ট্যাবলেট সেগুলি দেওয়া হবে। সেটা বেসিক্যালি আমরা টার্গেট করব অঙ্গনওয়াড়ি centre, schools, government schools, private aided, under মাদ্রাসা এবং টেকনিক্যাল কলেজেস, এগুলি আমরা টার্গেট করছি। যারা 1 থেকে 2 বছর শিশুরা, তাদেরকে হাফ ট্যাবলেট দেওয়া হবে। যে every year National Deworming Day এটা পালন করা হয়। In this connection এইবারও National Deworming Day will be organized on 17 February. On 17 February and mop up day and mop up day on 24th February 2020. Honorable Chief Minister Tripura state level will inaugurate the state level National Deworming Day tomorrow, that is 2 p.m. sharp at Unakoti Kalakshetra. And সব কিছু অ্যারেঞ্জমেন্ট, যাতে প্রোগ্রামটা সুন্দরভাবে, সুষ্ঠুভাবে আমরা অর্গানাইজ করতে পারি, ডিস্ট্রিক্ট অ্যাডমিনিস্ট্রেশন তরফ থেকে এবং health department, district education officer এবং অন্যান্য department, in a coordinated manner আমরা সবাই এই প্রোগ্রামটা আমরা অর্গানাইজ করছি। Meeting above 2 to 19 years, তাদেরকে one full tablet albendazole এটা দেওয়া হবে। এখানে সবসময় একটা আমাদের যে some kind of reaction from the public যে অ্যালবেন্ডাজল ট্যাবলেট খাইলে পরে অসুখ বিসুখ হয়, that is totally unjustified এবং এই tablet totally safe. তো accordingly mop up day 24 তারিখ ফেব্রুয়ারি হবে। আমাদের কাছে যা টার্গেট দেওয়া আছে for the district, এটা আমরা 100% কাভারেজ করার জন্য আমরা চেষ্টা করব। All necessary steps, measures, efforts will be taken in that regard. তো আজকে আমরা এই কারণেই এখানে মিটিং কল করেছি to finalize. Out of school children 6 থেকে 19 বছর, চারটা ব্লক মিলে 6400 জন, unregistered in Anganwadi 1 to 5 years, এখানে আমাদের টার্গেট আছে 1715, registered in AWC 26,602, registered in government and government aided schools আছে 54,535, Registered in private schools আছে 60,334 এবং টোটাল 96,586। তো আমাদের যে প্রিপারেশন, যে February round, state level inauguration will be done by Honorable Chief Minister tomorrow on 14 February 2020 at 2 PM at Unakoti Kalakshetra, এবং training of health workers, সে ব্যাপারে ট্রেনিং চলছে। টিচার, অঙ্গনওয়াড়ি ওয়ার্কার্স, তাদেরও ট্রেনিং ব্যবস্থা করা হচ্ছে। Medicine, IEC materials already hand over করা হয়েছে আমাদের inspector of schools এবং সিডিপিও, যাতে করে তারা এই মেটেরিয়ালসগুলি ডিস্ট্রিবিউট করে timely. Drug testing report already আমরা পেয়ে গেছি এবং ড্রাগসগুলি totally safe. Monitoring supervision team form করা হবে ডিস্ট্রিক্ট লেভেল এবং হেলথ ইনস্টিটিউশন লেভেলে। মাইকিং করা হবে 16 ফেব্রুয়ারি, সব হেলথ ইনস্টিটিউশন এটা কভার করা হবে। আমরা ফোকাস দিচ্ছি ব্রিককিলন এবং যেগুলি খুব দুর্গম area, mobile team form করা হবে এমপিডাব্লিউ এবং এএনএমস নিয়ে। Special meeting with private schools will be done before inauguration. Kaichisa salmungno twi DYF tei TYF mothani rwngsrwngnairok Koilasohor tei Kumarghat bwkhak haste committee ni bwkhaktwi Koilasohor koktun nok bwskango achuk choba khlailaikha. Kaichisa salmungno twi DYF tei TYF mothani rwngsrwngnairok Koilasohor tei Kumarghat bwkhak state committee ni bwkhaktwi Koilasohor koktun nok bwskango achuk choba khlailaikha. Aro manjakha DYF haste committee ni tangphang Nobarun Deb no khobwi Koilasohor bwkhak state committee ni tangphang Bishu Deb, MLA Momsar Ali no khobwi kubunrok. Kokna thani tangphang Nobarun Deb haste tei ha kotor haphang juda juda chayarokno sawi khwna rwkha. Haphang rang gwnang phan gwnangni bagwi simi samung khlai tongo, haini bagwi kwrwirok teibo kwrwi wngwi tongkha. Kwrwng kwrwng hasteo Hindu, Muslim, Tiprasa wansarokni bisingo phwnangwi haphango achugwi tongkha. তারা আজকে আমার সামনে দেশপ্রেমিক হিসেবে হাজির। তারা মানুষকে প্রতিদিন বিভ্রান্ত করার জন্য নানা কায়দা কৌশল করে চলছেন, কিন্তু মানুষের জীবনের সমস্যা সমাধানের জন্য তারা একটা শব্দ উচ্চারণ করছেন না। তারা চাইছেন বিজেপিকে ক্ষমতায় ধরে রাখতে হবে, আর বিজেপি ক্ষমতায় থাকতে পারবেন তখনই যখন মানুষে মানুষে বিভেদ হবে। যদি হিন্দু মুসলিমে বিভেদ হয়, পাহাড়ি বাঙালি বিভেদ হয়, ধনী গরিবের বিভেদ না, তারা মানুষের জাতের নামে ভাঙতে চায়। আমরা যখন কর্মের কথা বলে, তারা তখন ধর্মের কথা বলে। আমরা যখন ভাতের কথা বলে, তারা তখন জাতের কথা বলে। কারণ জানে, মানুষ ভাতের দাবিতে এক হয় আর জাতের দাবিতে ভাগ হয়। ফলে তারা এটা জানেন, বামপন্থীরা যেভাবে ভাতের দাবি তুলছে, তাতে গোটা দেশের মানুষ এক হবে, আর এক যেন না হতে পারে। কিভাবে ভাঙবে তারা এটা জানে। মানুষ ভাঙে জাতের নামে, মানুষ ভাঙে জাতের নামে। ফলে জাত আর ভাত, এই দুইটাকে ভাগ করতে চাইছেন। ধর্ম আর কর্ম, এই দুইটাকে ভাগ করার জন্য প্রতিদিন চেষ্টা করছেন। আমরা বলছি, কথায় পত্রিকায় দেখবেন, জানুয়ারি মাসের তথ্য বলছে 45 বছরে আমাদের দেশের বেকারত্বের হার হচ্ছে 7.16, 7.16% আমার দেশের বেকারত্বের হার। আমরা বলছি, আমরা কাজ চাই, আমাদের কাজ দিতে হবে, বেকারের হাতে কাজ দিতে হবে দেশের সরকারকে। এই বাউদা তুমি করেছিলে 2014 সালে সরকারের ক্ষমতায় আসার আগে মোদির নেতৃত্বে। আমরা এই দাবিতে যখন লড়াই করছি, এই দাবিতে লড়াই করতে করতে আমরা দাবি তুলছি, তুমি যে সমস্ত বেকারের কর্মক্ষম হাতে কাজ দিতে পারবে না, সেই বেকারদের জন্য প্রতি মাসে 5000 টাকা ন্যূনতম বেকার ভাতা চালু করতে হবে। এই দাবিতে আমরা লড়াই করছি, কিন্তু আমরা দেখছিলাম তার উল্টো দিকে সরকার হাঁটছেন। বেকার ভাতা তো অনেক দূর, রেগার যে কাজ গ্রামে ছিল, এই কাজের থেকে সর্বশেষ বাজেটে 9500 কোটি টাকা কমিয়ে দিলেন সরকার। যাদের টাকায় দেশের সরকার তৈরি করেন, সে আদানি, আম্বানি, মুকেশ ভাইরা, তারা চাপ দিচ্ছেন যে গ্রামের মানুষের হাতে টাকা না, আমার হাতে টাকা চাই। আমরা দেখছিলাম, রাষ্ট্রবিজ্ঞানের ভাষায় আমরা পড়ছিলাম, সরকারের সংজ্ঞা, ছোটবেলায় যখন রাষ্ট্রবিজ্ঞান পড়ছিলাম, সেই সংজ্ঞাটা এখনো মনে আছে, by the people, for the people। আর আমাদের দেশের সরকারটা এখন হচ্ছেন by the people, for the corporate। এখন দেশের সরকার জনগণের দ্বারা তৈরি হয় আর কর্পোরেটের জন্য কাজ করে, কিন্তু রাষ্ট্রবিজ্ঞানের সংজ্ঞায় বলছিল সরকারটা তৈরি হবে জনগণের জন্য, সরকারটা কাজ করবে জনগণের জন্য। সরকারটা তৈরি হয়েছে জনগণের ভোটে, কাজ করছে মোদি আম্বানি আর ওই মোদি শাহ আদানিদের জন্য। আমরা বলছিলাম যে চৌকিদার সাহেব আমাদের কাজ দিতে পারবে না, সমস্যা কোথায়? টাকা নেই। আর টাকা নেই বলেই মনমোহন সিং এর বিরুদ্ধে এই মোদি সাহেব আমাদের দেশের প্রধানমন্ত্রী হওয়ার আগে বলেছিলেন, চৌকিদার বানাবেন না, প্রধানমন্ত্রী বানাবেন না, দেশের চৌকিদার বানান, কারণ দেশের টাকা চুরি হচ্ছে। আমাকে যদি চৌকিদার বানান, তাহলে আমি রক্ষা করব। Kaisa samrokni belai nangkukmani rok wngkha bukcha achukthairokno supungnani nangnai, CAA tei NRC no nanani nangnai, bekarrokno khok basai khlai bata rwnani nangnai. Abono karwi khorok 173 rwng phwrwngnairokni samung thiti khainani nangnai. BSF hor phwnangwi rwma bai rubber bagan khamwi thangkha Pathika Belonia thana Bortori amchaio. BSF hor phwnangwi rwma bai rubber bagan khamwi thangkha Pathika Belonia thana Bortira amchaio. Samung tangwi chanai Tuton Mia imang tongmani o bagan baino boni nukhung charwknani hwnwi. Phiya o imang, imang wngwino tongkha. BSF Tuton Mia ni bumani swkango o rubber bagan hor phwnangwi rwo. O samung tangwi chanai rubber buphangno toriwi roriwi naikolkha. Buphangno hor phwnangwi rwma bai tei Tuton Mia ni bumano bukha. কি দেখছেন? ইয়ারা আগুন দিবেলা বারবার মানা করছি, ইয়া তো ইয়া কথা আগুন লাগাই দিছে। কে? বিএসএফ ইয়া। ও, আমরা সামনেই। হ্যাঁ, আমরা সামনে বারবার কইছি, আপনারা এখন আগুন দিয়ে না, সকালবেলা আগুন দিয়ে না, আগুন লাগাইলে দুনিয়া জ্বলে যাবে, ইয়া মানা শুনে না। এরপরে এখন তো দেখতেছি বিএসএফ গেছে গা। হ্যাঁ, তাড়াতাড়ি ছুটি একটা জোর করে গেছে গো। তারপর যাই গেলে তাড়াতাড়ি আছে। টুটন মিয়া। এটা কোন জায়গা? বটটিলা। কিসে করছে ঘটনাটা? বিএসএফ এ নিজে, প্রথমে এখানে লাগাইছে, এখানে লাগাইছে, তারপরে এখানে লাগাইছে। লাগাই আমরা কিছু করছি না, উল্টা আমরা দমকার। কি কারণে লাগাইছে বাগানে আগুন? সেটা কইতে পারি না। কোন ক্যাম্পের বিএসএফ গুলো? গর্জনিয়া ক্যাম্পের। গর্জনিয়া পোস্ট কমান্ডারে লাগাইছে। পোস্ট কমান্ডার। কি নাম জানো নি? জিন্না। জিন্না। এর আগে জানি না, জিন্না, জিন্না সাহেব বলে। তোমরা দেখছো লাগাইতে? দেখছি। তা নিজেও কইছে লাগাইছে দে। হ্যাঁ। আমি তো আসলে আমি জ্বালা তুলি, আমার শরীরে কারেন্ট না, আমি ঘুমে আছি এখানে। আমার বড় ছেলে ডাক দিছিল, আমি দেবার দিছি, তাই করতে কি এর আগুন চলের। তো মোটে আছে, অনেক বাগান আর লাগছে না, দেখছি যে আর বিএসএফ দুনো বাইরে কারেন্ট আছে, এগুলো কয় সাহেবে কয় সিপাইয়ে লাগাইছে, সিপাইয়ে কয় সাহেবে লাগাই দিছে। আর ওরে সাহেবে লাগাই দিছে, সিপাইয়ে কয়, কত সাহেবে লাগাই দিছে, এখানে আমার নাম বলাইতেছে, এগুলো আগুন ডুবায়, আমি ধরছি দুনো করে, আমার দানি ধরছে গো, সাত দুনো ভাই হেমু। আমারে ধরছি আর হারাহারি করে কেউ ধরে না। লাস্টে আমার একটা মশারি, আমারে দুইটা তিনটা টাওয়াল লাগাই দিছে, আমার কাপড় চোপড় কিচ্ছু লাগছে, আমি তাড়াতাড়ি কাপড়টা আনি। সবাই আগে সাইরেছে আমার কানে, আমার একটা লাস্টে মশারি দিছে। আমরা চিনেন বিএসএফ গুলিরে? চিনি স্যার। সাহেব, আইলাম করে ওখানে নামে চলাই লেছিলাম, লই তোমার নাম লই দুমুক দিছে, নাম চিনি লই। আমি হরি, আমার ছেলে কয় দে, নাম্বার ইংরাজি অক্ষর চাচা, তোর কি নাম? তে মুঝে কয়, তুই মিয়া শালা। আমার ছেলেরে কয়, এতে আবার লাস্টে দুমুক দিছে, এখন যেমন লুকাই আমরা দাঁড়ানো, দাঁড়ানো আমাদের দু চারটা দিয়ে লাগিয়েছে। কালো করে বড় মুখটা সাহেব।